panjai kitai. Ya aku ka limpang mimit eh minta ampun au. Laban aku bisi meda ba komen ke ditulis tauka dibantai ke orang ba YouTube nya. Bisi siku bala dia nyebut nyebut enda ngasuh nama nya aku tu kelalu lama ngenang sida ke baum. Enda ibuh sebut ne pia ku iya madah uhh ba komen iya dia meh nya. Alai iya nya kira kena setuju meh nya enggau nya tadi. Ba senentang genteran cherita empulu tu lebuh sida ke baum uhh dibai tuai rumah neging tauka ba bilik sida empu kini. Nya alai baka ni ku ba penemu kita bukai deh. Nyadi aku tu nampung jerita tu. Ngangkat ke ari orang ke empu jerita asal tu. Taja pan orang ke empu jerita asal tu tadi nadai tak nyengala silik iya nya ngenang pasal lebuh maya sida iya ke baum nya. Semina nya tadi bisi dilansa-lansa iya aja. Kira ke nyebut uhh au baum mega sida iya dia dibai Tuan Rumah Neging ke macham. Atur ke deka dikereja lebuh maya lansam enggau bulu ke nikah udah tembu sida baum sida yang ngereja pengawa bukai kira ke pia meh iya. Tang aku tadi nambah ke iya nyebut nya silik agi ngambi ke iya, iya ba penemu aku ku aku. Awak ke utai nya tadi uhh Silik agi da dinga manah agi da dinga ba ba pending aku ti aku ninga orang nusi jerita tu. Tang nya meh tadi uhh ari semua kita ke ninga bisi ga orang nya nyakal nang asuh. Meh nya ga jerita empari suba aku agi ngan bisi ga orang mantah. Nya alai tu nya uhh menyadi kaban belayan. Enggau semua kita ke ninga jerita tu dah. Tu baka orang ke ngajat, orang ke bekuntau tu. Nyadi tu bungai aku, bunga pencha aku, bungai ajat aku. Au sapa ke enggai meda iya enti enda manah da peda iya. Anang merening angkat ari endur aku ke ngajat, endur aku ke bekuntau bepencha tu. Iya peda kuntau enggau pencha orang bukai. Tu ga bungai aku ajar guru aku. Nya ku iya. Ya ukai aku nyakal eh. Nyakal kita ke bisi meri komen ba senentang gaya cherita tu ditusi tampung ga kita. Ka aku laban uhh aku nya tadi sigi rindu ninga ka penemu orang. Baka ni ku iya tau ngemanahka cherita tu agi. Enti iya nyadi manah. Nya ku aku. Ok. Nya alai aku tu enda ringat anang anang saru kita oh nyu ringat sanu ai. Enggai dibantah kitai enggai dikumin kitai. Kai pia. Tiap-tiap kitai mensia iya bisi penemu iya empu lebuh kitai bejaku. Tang ti orang nyu nyebut oh penemu deh nya salah tai deh kerja deh salah ka bisi angan angan mimit ka ati kitai enda ne pia ku iya neh. Nya alai ngagai kaban tu tadi iya ke meri komen ba senentang uhh jerita Empulu tu aku minta ampun bakih enti deh lelaki. Au laban tu ga jalai aku nusi jerita tu enti deh enggai ninga ni buah deh muka YouTube. Anang ninga ke cherita tu. Ba YouTube nya mayuh orang bukai dia deh. Ani buah aku madah ke orang ke endang bisi nyadi you tuber dia. Pending ke orang nya anang mending ke empulu tu. Ok. Ya, kitai pulai baru ngagai jerita tu tadi. Aku enggai nyadi ngelaungka sida ke baum tu laban utai ke dikenang sida ba aum nya tadi asai sepi aku tau nyadika teladan ke dikereja kitai di menua tu. uhh Ami ke banding da lebuh uhh ke nikah tu nya tadi orang di menua nya dulu agi ari nya nadai kala madah ke rumah bukai ti maya bisi nikah tauka berami bala pinang. Semadi gawai besai baru orang bepadah, bepadah ngagai tiap buah rumah kena sigi makai gawai ngelama tu. Tang lansam ke empu pengawa tu iya madah ngagai entua iya madah ngagai sida ke baum lumai nya ku iya padah ke magang. Lebih agi sida ke semak rumah kitai tu enda nyamai aku ke empu pengawa enti orang nya nadai dipadah ka pia ku lansam tu tadi. Nya ditu iya bisi diguna kitai aum sida ke beketu. Ya jalai kitai pulai baru ngagai cherita uhh 140 tu. Kitai ninga lansam bisi mimpi betemu enggau Bungai Nuing ke nanya ke sekali ke iya bisi ngepan tauka gari ke chukup dikena iya lebuh iya nikah enda lama agi. Dinga tanya Bungai Nuing nya tadi dia la. Lama lansam enda nyaut. Meda iya tak lubah nyaut dia Bungai Nuya lalu bejaku, Au, ti pia nemu aku lansam. Nibuh dih nyaut aku. Pia ku Bungai Nuing nyaut lansam tu tadi. Nya meh. Manah meh nya enti dih nemu. Enti ngepan pekayan ke sengapa nya bisi meh ku dia. Tang enti iya ke manah deka kena mansut kediri. Terus terang aku madah ngagai nuan nadai aku. Enti aku nadai endur aku bulih dua tiga hari tu ila ka penda aku ngena sebarang iya ke dikembuan aku dia meh. Malu kai enda malu meh tang kati ku enggau deh. Ti pengawa tu agi lama kira ke bebulan agi nyau meh aku nguji begiga nginjau ngagai orang ke ulih nyali aku. Pia ku tudah lansam nyaut Bungai Nuing. Lebuh ke bejaku nyaut Bungai Nuing nya tadi, jaku iya berupai bendar didinga tusah. Mua iya nensam ke baruh enda tentu deka merening mua Bungai Nuing. Lebuh ke ninga saut ari lansam nya tadi, Bungai Nuing pan nyau mega enda memunyi. Seduai iya sama enda bejaku udah nya. Lansam mengkining nensam merening ke baruh, merening ke tanah ngagai kaki iya. Bunga Nuing majak merening iya taja bedau bejaku seleka. Nyau kelama nya baru iya bejaku. Au meh lansam umbas tuah ngena ngepan tauka pekayan. Ke kena nuan ila maya seduai empulu mansutka diri. Nemu maku penyuntuk nuan diatu. Enda ngawa nya lansam. Aku enggai meda di nadai utai ke menyana dikena lebuh seduai bini di mansutka diri ngagai orang mayuh. Nya alai sehari sebedau seduai nikah. Aku deka ngayungka diri ngepan iya ke patut dikena diri nya tadi lebuh seduai mansutka diri ngagai pengabang mayuh. Ngepan diri nya deka aku engkah ba panggau peninduk ditu. Tang tumu pagi agi petang diri ngayung ngepan nya tadi ngagai Bilik mensan, ngulihka bilik nya semak enggau bilik kita alai dei beradu. Seduai pan nyamai ka pansut sereta udah seduai ka tembu ngadu ke ngepan tembu begari. Nuan enda tau enda madah ke mensan enggai ke iya tekenyit meda utai nya ayan ba bilik iya. Pia mega nuan enda tau enda minta pemendar ari mensan ngena bilik iya alai deh beradu. Naka tu randau tua dulu ke sekali tu nganti ka betemu baru maya bukai. Pia ke Bungai Nuing bejaku enggau Lansam tadi. Aa lengka ke dulu kitai ngenang mimpi Lansam iya ke betemu enggau Bungai Nuing ke deka ngiga ke iya ngepan tauka pekayan ngambi ke bisi dikena iya lebuh ke nikah enggau Empulu. Agi ingat kita Bungai Nuing ke ngasuh Lansam tu madah ke imba. Ngasuh iya nurun ke penai tumu pagi siti agi malam hari. Agi ingat kita lebuh sida iya ke ngelepaska labi nya ba lubok. Udah bekau undi seduai imba tu ke becherege deh. Laban duku imba nyut tikau ke undi kin agi lubok kin nyukap laya seduai iya. Nya alai ngingat ke utai ke dipadah ke lansam ngagai iya nya tadi dia agi tumu pagi siti. Kira iya dini hari dalam dia ima lalu mansang ke penai ngena sempun. Laban utai ke agi petang enda dep peda. Maya nya orang sekayu rumah nya agi tinduk laban ke mayuh agi nya tadi enda agi lelak ngereja pengawa dua tiga hari ke udah. Semina sida ke agi bekedugau duduk sebelah tanju nya sida ke nguan tauka ngibun salai. Nya orang ke enda tinduk da tanju din. Langkau salai sida digaga enda jauh ari ujung tanju. Nya alai nyamai dikemata ke sida iya ari ke duduk ba tanju tuba, ba tanju mensan enggau tanju empati. Ba ujung tanju sida tiga pintu nya ga alai langkau salai tu alai sida bepansuh meh mayuh digaga sida iya. Tak rami diri uhh sida sebuat ku cherita da tanju dia sambil ke nyeradak ke tuak betabas ke salai ke udah rangkai. Sida ke ngirup nya endang chukup belalau enggau jaku enda ngasuh sida tak numi diri enda betatak enggai ke sida inya enda nemu utai lebih agi enggai ke salai sida tak ngus. Nyau ngenang ima ke mansang ke penai tadi deh. Datai dia nya lalu berunding dini alai duku pengasuh bengin wang nya ambi aku pia ku iya. Laban utai nya dia nadai da peda ba endur nya agi petang bah ba penai nya dia. Iya ke ngiga nya tadi tang ngiga sengapa nya. Nyau abis utai sebelah-belah nya dia uhh da perening iya da kusai-kusai ke iya nadai ga tetemu tauka tepeda ke duku. Nya pan iya enda nemu sekali ke duku nya udah besarung tauka semina mata iya aja. Bendar ima tu ngiga utai dia, ku jerita deh. Ni ke kair-kair iya ngena kaki meh nya. Rumput sebelah nya dia tadi engka nya tak bisi. Nama nya ayan ba rumput nya dia nadai. Nadai temu iya. Ima nya deka ngeransi ngiga duku nya tadi. Kai ngumbai nya bula. Enda patut ga ku ati iya laban nya tak bungai nuing ke madah ke lansam. Nyema iya bula pan. Engka nya lansam meh kini pia ku ati ma tu tadi. Meda duku iya nya lalu enda temu iya taja pan utai dia tadi abis giga iya deh ima lalu duduk ba batang kabang ke alai sida selalu duduk maya lemai hari tauka maya sida iya ke bisi mandi ba penai nya tadi. Iya lalu ngiling insap iya. Lalu nginsap iya sambil duduk ba batang nya. Iya ke duduk nya tadi endang merening ngagai tunga penai ke kerangan kin iya mata iya. Kepuas iya ke duduk ba batang nya tadi nyirut-nyirut ke insap iya dia iya tak ninga perau tang meh munyi. Munyi ke bisi orang ngejuk ke perau nya munyi ke ngachau iya tu. Ima lalu merening ngagai tunga utai ke ngachau perau nya ke memunyi dinga iya. Meda utai agi petang da ima lalu ngidup ke sempun iya baru. Disepu-sepu iya. Kepuas udah nya tadi lalu idup baru ga tundah sempun nya. Nya alai ima lalu bejalai iya nuju perau ke dipelaba ke iya nama nya tadi da dinga iya bisi munyi da. Munyi ke bisi orang ngachau perau nya. Munyi ke delinggang orang. Udah nya tadi iya lalu nengau-nengau ke sempun iya ngagai perau nya. Nyau kelama dia iya meda perau ke kebut nya tadi. Perau ke dikena sida ium ke ngundan labi iya ke udah dilepaska sida iya ba lubok ari ili penai sida iya kemari. Perau nya te berupai begilik daripada ima tang nadai ga orang dalam perau nya deh. Iya lalu ngasak semak agi ngagai perau nya. Tang ati iya nya tadi au ka geli-geli weh. Tang enda ga iya nyengala takut. Kati ti kita neh tetemu ku utai baka tu. Berani ke enda kita. Perau nya ke kebun baka ke di nama nya tadi dikachau orang tang orang nadai dipeda. Datai semak gandung tauka timbau perau nya. Dia iya nenggau nenggau ruang perau nya. Nyadi ruang perau nya agi bisi kajang iya ke dikena sida ayum bebap ke barang sida iya sekumbang ke mudik mulai kediri udah ke begiga nya. Kepuas iya nengau ruang perau nya dia iya meda utai te baka sentagai diuko kena tinggang puting kajang nya tadi. Iya lalu ngangkat ke kajang nya. Nya baru iya meda siti duku iya ke udah bisi sarung enggau sentagai. Manah amat. Udah tembu semua. Tak engkat ngena iya aja, ku jerita deh. Ima lalu ngambi duku nya. Ooh naka mih pengaga ati ima weh meda duku nya. Iya endang nemu nya mah duku ke dipadah ke Bungai Nuing dasuh iya ambi ima. Lemai dulu agi ari nya. Singin iya ka mayung ku ati iya din. Enggai ke orang nya ke ba rumah din lebih agi sida ke ngibun salai nya tai ninga iya ga nya begau diri ga orang ninga iya mayung maya nya dini hari nya da pendai. Jalai duku nya tadi sigi baka duku penebas ga tauka baka duku tangkin da kena kita ke mindah ke tanah. Udah iya bulih duku nya tadi Dia ima lalu mulai kediri ke rumah te. Tang iya ngelaung enggai minta peda sida ke agi bekedugau ba tanju nguan salai tadi. Maya nya hari sigi nyudah dini hari mabuk. Manuk nyudah mayuh bendar mengkukuk. Laban nyu sigi ka mua hari nyu mua ketawas meh nya tang bedau ga bedau tampak ga. Udah mayuh sida serumah iya maya nya da dani betungkun ke api ba bedilang. Sebarang ke bisi uhh bedilang diwan sida iya. Bisi meda meh kedua orang tadi meda ima tu mansa sida iya. Tang sida nadai ibuh ke iya. Enda nyadang iya ke bisi bulih utai nyelai diambi iya dipenai ba perau ne dian. Duku nya lalu diadu ke iya memanah laban iya deka madah ke lansam tumu pagi nya enti. Iya ngasai kediri enda tau enda madah ke lansam laban lansam ke madah ke iya. Jaku Bungai Nuing nya ngasuh iya nya nurun tumu pagi ke penai ke ngambi duku nya meh. Udah iya nyimpan duku nya memanah dia ima lalu pansut baru ke tanju. Iya lalu napat ke bala sida ngibun salai ba tanju ne tadi. Seraya ke deka ngusung lansam ti siku nya tadi udah dani angkat Ari peninduk iya ba pantar deruai. Iya enggai laun madah ke lansam pasal duku ke temu iya ba ruang perau sida ayum nya tadi ke dikena sida nama nya iya ke dikena sida begiga ke alai sida bulih labi ke besai dah enda ulih bunuh sida iya. Nyadi pagi nya tumu lansam pansut ke tanju lalu nurun ke tanah laban ke deka kemi. Meda iya udah dani, enda ima lalu ngipa iya pulai ari tanah. Sereta Lansam datai ba tanju, dia ima lalu begui guai mansang agi iya. Iya lalu nusi semua utai ke nyadi lebuh iya ngiga duku nya, datai ke duku nya temu iya kena tinggang kajang ba perau ke dikena ayum enggau bala iya ngundan lelabi ke besai ulih sida ba nanga Sungai Daun dili din. Ninga berita nya gaga amat Malan Samui. Ooh tuah nuan menya da unggal lima nasit amat duku nuan ke ditikau ke undi ke lubok ensana lalu diganti orang da panggau. Pia ko Lansam. Nya unggal kati aku enggau nya dah. Ni nadai kati-kati nya unggal. Intu deh meh maya nuan lantang. Lebih agi iya tadi udah lepas pengawa aku tu ila. Utai ulih bansa inya enda tau enda dintu anang nempaya ke ngapa ti. Gaga ke nuan piring siti lima dulu dikena dinyambut iya. Pia ku Lansam bejaku ngajar imba nya tadi. Iya. Nih. Sapa enda gaga bulih utai baka nya. Tudah imba tu tadi nya enti nyema iya ngenang duku iya ke udah tikau ke undi nya kapa iya nya anu ai au ka iya petegar dalam ai din dalam lubok din nyudah diganti orang panggau duku nya tadi manah mah. Nya da lansa ngasuh iya ngintu nyambut duku nya ngena piring sekali lima. Nama guna duku nya neh. Ukai duku pengayau nya enggai kita salah dah. Duku nya sigi duku tangkin kitai ke tanah. Nemu kita ku aku duku tangkin kitai duku penebas dah. Au lebuh kitai ke bisi ke kampung apa ka nya bansa duku nya. Ya ukai duku kena bunuh. Ya nya alai sekali tu uhh bala kaban menyadi bakih terima kasih ngagai kita ke mending ka aku bejerita tu. Minta ampun ti aku bisi salah bisi kasar lebih agi ba pun jaku ku tadi. Tang nadai ngawa sigi baka kitai nya tadi. Enti enda betemu jaku enggau pangan diri. Enda nemu ti kesalah enda nemu ti ngena ke kitai ni enda pia ku iya. Okey naka tu dulu ila ti berandau baru nganti nyau datai ba tusun ke 141. Aku ngelengka ke kita dulu. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai Amat Lala enggau Aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betul.